Hambai nong ni media friends dong no. Tini hanya hai seng press briefing khaina bagi ma phaijaka tangka lai thangnai 23 August seng sara bosor party IPFT 2009 ni simi khlai phayo tamale osal edisi mamani salno ruginai 1984 edisi mamani salno ruginai seng Tipraland statehood demand de hninai palai jago o palai jang no joto phainai rong no ang hambai janogo te joto division adong rok nobo ang belai ke hambai janogo te Arab kha doctor te media print media te youtuber rong nobo ang belai ke hambai janogo tam male satung tungpheno posto ni bisingui norong ni media rok bo sono coverage khaima bagui belai ke hambai maro tebo ang hambai maro Arab kha doctor ni SDPO sahib te UC Posim Thana East Thana te NCC Thana ni joto UC songnobo Arab kha doctor roknobo ang belai ke hambai janogo te seng ang bektigoto convener hisabai pipati committee ni joto phaimanjak phainai roknobo ang hambai jano.